Оҕолоор, бүгүн Хэмэн Данилов «Муҥхааллар мунньахтара» диэн хоһоонунан суруллубут айымньытын истиҥ. Бу боруҥуй кинигэҕэ мустум мин муҥхааллары, мин кинигэм кэпсиэҕэ муҥхааллар мунньахтарын. Бу мустубут муҥхааллар буор тохтор болтуолаахтар, күл тохтор көстүүмнээхтэр, нэлэккэй уолуктаахтар. Сорох лабах сыалыйата бойбурунан соһуллар, сорох бачыыҥкатын быата дөрө буолан субуллар. Суойулаах дьиэ муостатыгар сорох кирдээх бачыыҥката холох курдук хап-хара суол бөҕөтүн хаалларда. Сорохтор баттахтарыттан суол кумаҕа саккырыыр, сорохтор муннуларыттан сур кырынаас быгыалыыр. Сырай-харах туттунан сорох эккирээн киирдэ, халавей түөкүн буолан сорох иирдэ-иһиирдэ. Атыыр оҕус айаанын айатаата биир муҥхаал, хагдаҥ эһэ часкыырын часкыытаата биир муҥхаал. Аата ахса суох айдаан, харса-хабыра суох хаһыы, иирбит курдук иһиирии, тигээрдээбиттии тигилээн, муҥура суох муҥхаал, холуута суох содуом. Маннык эбит мунньахтара, муҥхааллар мунньахтара. Орой төбөт мэниктэр, чанчарыктар, мэлдьэхтэр, ытанньахтар, сыылбалар, сымыйаччы саҥнаахтар, өһөс ньоҕой бэдиктэр, өрө көрбүт үөдэттэр, муҥхаал бары ыҥырыллар муҥхааллар мунньахтарыгар. Мунньан-мунньан бараммыт, биирдии-биирдии ыламмыт, тула көтө сылдьаммыт, муҥхаалларын ылҕааммыт, күлүү бөҕөнү күлүөхпүт, күлэн көннөртүөхпүт. Сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх. Уолуга нэлэккэй, атаҕа инчэҕэй, илиилиин, сирэйдиин бадараан, суол буора, таҥастыын, суумкалыын барыта оппуоха. Бу иһэр, бу иһэр, балыйар, мэлдьэһэр, сүүс куотар сүбэлээх Сёма диэн күөх сүрэх. Уруокка туктуур, оҕону моһуоктуур, кылааһын үлэтин толорбот мэлдьитин. Ээ, буолаттан устуохпун, буочара куһаҕан, дуоскаттан суоттуохпун көрбөппүн, диэн куотар. Сёма уол күөх сүрэх, сүүс куотар сүбэлээх. Дьиэтээҕи соруурун билбэтэх буолааччы, оҥорбут уруогун дьиэтигэр умнааччы. Эбэтэр дьиэтигэр үлэтэ үлүгэр, хоһоону үөрэтэр солом уох диэн этэр. Оттон уол дьиэтигэр күнүһүн көстүбэт, түбүктээх ийэтигэр көмөтө биллибэт. Кыракый инитин көрсүөҕүн кыбыстар, хаататыан кэриэтин хаадьылаан ытатар. Сёма уол күөх сүрэх, сүүс куотар сүбэлээх. Уута бас диэтэххэ, уруога элбээччи, уруоккун диэтэххэ, оҥорбут буолааччы. Көмөлөс диэтэххэ, хаҥкылыы сүүрээччи, сырыс бар диэтэххэ, ыалдьыбыт буолааччы. Уолуга нэлэккэй, хоруйа дэлэгэй, Сёма уол күөх сүрэх, сүүс араас сүбэлээх. Сымыйаччы Бу муҥхаал уу диэбитэ хаар, хаар диэбитэ уу, кыра диэбитэ толуу, көнө диэбитэ духа курдук токур. Ыраас диэбитэ курунньук курдук кирдээх буолар, күлгэри үөнү күтүрдүк көрө-көрө «Хороходьуул баар!» диэн халытар. Моҕотой муҥнааҕы муҥунан көрө-көрө «Баабыры көрдүм!» диэн баһаарыйар. «Көрбүтүм!» диир. Күөл уута умайарын, кутуйах обургу куосканы таһыйарын. «Истибитим!» диир. Истиэнэ саҥарарын, сымара таас ырыа ыллыырын. Ону ааһан ол оҕочоос ыйга тахсан ыалдьыттаабыт үһү, сындыыһы тутан сырдатыммыт үһү. Кэҥэтэн-уһатан кэпсиир, эбэн-сабан этэр, омуннаан охсурҕаланар, сымыйалаан сырбатар. Оҕолоор, ол урдус итиитин диэтэҕинэ ичигэстик таҥны, тымныытын диэтэҕинэ чараастык таҥны. Мэлдьэх Микиитэ Туттаран туран балыырдаах, көрдөрөн туран куотуулаах билбэт Мэлдьэх Микиитэ биллэр халлаан киһитэ. Кэһии гынаары хаһааммыт кэмпиэппитин ким сиэтэ? Уоһун кэмпиэккэ дьабайбыт онно турар Микиитэ. Ээ, билбэппин, уоспар сыбаммыт килиэп кирэ, эрэ диэтэ. Көстүүнэйгэ тэлгэммит көбүөрү ким киртиттэ? Кирдээх атах Микиитэбит кэм даҕаны билиммэтэ. Ээ, билбэппин, куоска тэпсибит кирэни, эрэ диэтэ. Кыра кыыһы ким ытатта? Ким иэдэһин кымаахтаата? Онно даҕаны бэриммэтэ орой төбөт Микиитэ. Ээ, бэйэтини билбэппин, ытыырын да истибэппин. Туттаран туран балыырдаах, көрдөрөн туран куотуулаах билбэт, мэлдьэх Микиитэ, биллэр халлаан киһитэ. Чанчарык Уулуссаҕа тахсаатын уҥунуохха биһиллэр, оскуолаҕа киирээтин оппуохаҕа биккиллэр. Курунньуксут киһи курдук, хоруо буолбут харылаах, кутуйахтаан сиэбит курдук кумах буолбут муруннаах. Күнү быһа күлүк эйэн, күлэн көтөр баттахтаах, Бадароону кэрийэн бар-бырыы бачыыҥкалаах, муус маҥан ырбаахыта, боруҥуйкаан өҥнөммүт, хара баархат бүрүүкэтэ, күрэҥ көппөх көрүҥнэммит. Сыыска бөххө сыбанан, киргэ-буорга биккиллэн, сырай-харах туттунан киһиттэн туора киэптэнэн, чанчарыгын чанчарык ньалтарыйан иһээхтиир, чанчарыгын чанчарык чаайдыыр дьиэҕэ киирээхтиир. Дьиэлээхтэрэ билбэккэ чинэриһэ түстүлэр. Тыый, бу ким киирдэ? Киэр бар, киэр бар, дэстилэр. Бэл-бэл ытын оҕото, баар-суох таптыыр моойто хаһаайынын билбэккэ хап-сабар үрэн киирдэ. Дьалбаа уол туһунан. Туоля уол туппута барыта, таҥна сылдьар таҥастара, бэл-бэл диэтэр суумката, кинигэлэрэ, харандаастара бары сүүрэр атахтаахтар, биитэр көтөр кынаттаахтар. Туоля уол эрдэ да эрдэ турар, оскуолатыгар хомунар. Ханна барбытай аҥаар наскым? Ханнаный уҥа бачыыҥкам? Уҥа атаҕар наскылаах, хаҥас атаҕар бачыыҥкалаах, утуйар хоһу, куукунаны, аҕатын кабинеттары, тилийэ көтөр дьиэни барытын таһырдьа ампаартары. Кэмниэ кэнэҕэс көрдөөн-көрдөөн дьиэ кэргэнэ бары көмөлөөн, уһаат кэнниттэн булаллар уонна уолга аҕалаллар. Дьукаахтар бары бэркиһииллэр. Оо, дьалбаа да уол Туоля дииллэр. Онтон хомунар кинигэлэрин, уруучукатын, тэтэрээттэрин. Туох түгэҕэр түстэҕэй, туох буолбут чэрэниирэтэй? Хайа үөдэҥҥэ бардаҕай хара хортоох учебнига? Остуол аннын ыскаап үрдүн, орон аннын тилийэ сүүрдэ, букварын булумуна буорга сыыска буккулунна. Кэмниэ кэнэҕэс көрдөөн-көрдөөн дьиэ кэргэнэ бары көмөлөөн, хомуот иһиттэн буллулар уонна суумкаҕа уктулар. Дьукаахтар үөһэ тыыналлар. Оо, дьалбаата сүрүөн, диэн аһыналлар. Онтон өйдөөн көрбүттэрэ, уруок буолара уонча эрэ, уонча эрэ мүнүүтэ хаалбыт. Адьаххай, Толя хойутаабыт. Аһыырга бириэмэ тиийбэтэ, оскуолатыгар тиэтэйдэ, тиэрэ-маары таҥынна, тэлиэс-былаас тайбанна, оттон, оттон оскуолаҕа син биир хойутаата. Дьалбаа уол Толя маллара, кини туппута барыта, сүүрэр дьикти атахтаахтар, биитэр көтөр кынаттаахтар. Кэдэрги кэмэлдьилээх. Оҕолоор, бу муҥхаалга ону-маны оҥотторуоххутун баҕардаххытына, кирдьигинэн этимэҥ, табатынан ааттаамаҥ. Кэл диэтэххитинэ, киэр барыа, тэй диэтэххитинэ, тиийэн кэлиэ. Сүүр диэтэххитинэ хаамыа, хаам диэтэххитинэ ыстаныа. Аһаа диэтэххитинэ, аччык да туран антах хайыһыа, аһаабаппын диэн айдаарыа. Утуктаан да сытан утуй диэтэххитинэ, оҥостубут оронуттан ойон туруо. Онон бу муҥхаалы туруоруоххутун баҕардаххытына, турумуҥ диэн туруоруҥ. Хууннарыаххытын баҕардаххытына, суунума диэн сулуйуҥ. Аһатыаххытын баҕардаххытына, аһаамыы, аһаама диэн ааттаһыҥ. Иһитиннэриэххитин баҕардаххытына, истимэ диэн сибигинэйиҥ. Кэдэрги кэмэлдьилээх таҥнары дьайыылаах, утары оҥоһуулаах улуу муҥхаал бу буолар. Маннык муҥхааллары харыйа мутугар ханылыыллар, ньирэй өчөһүгэр тэҥнииллэр. Хардааччылар Иккиэн саастыы, өрдөөҕүттэн атастыы, бэрт эйэлээх бэдиктэр бэрт кыраттан ииристилэр. Тиэхэлэрэ киирэн дьиибэлэстилэр, кыдьыктара киирэн кымаахтастылар. Онтон өр-өтөр буолбакка өһөхтөөҕүнэн көрүстүлэр, оонньообуттара оҕус буолан охсуспутунан бардылар. Хардаҥ эһэ хардааччытыныы, адьырха кыыл алдьархайдааҕыныы мөҥүрүү-мөҥүрүү бөтүүктэстилэр, орулуу-орулуу охсустулар, сарылыы-сарылыы сабырхатыстылар, кылана-кылана кырбастылар. Харсыларыттан тахсыбыт хардааччылар харахтарын сирэйдэрин хайыта тыытыстылар, таҥастарын-саптарын тоҕута тардыстылар. Хайа-хайалара кыайысымына эрбии тииһини, эр доҕоруну эстиэхтэригэр диэри эристилэр, охтуохтарыгар дылы охсустулар. Ол да буоллар омуннара уостубата, уохтара хараабата, кылыннара кыччаабата. Кинилэр диэтэх дьон киҥнэрэ-наардара дьөссө холлон кыайсыбатах абаларыттан кыйаханан, өлөрсүбэтэх үлүгэрдэриттэн өсөсүһэн, тэҥнэспит эрэйдэриттэн тэбиэһирэн, ийэлэригэр, эбэлэригэр үҥсээри икки аҥы һырыстылар. Ытанньах Кини марылыырын хайабыт ынаҕа маҥыраатаҕай диэн ферма кыргыттара мэҥилэстэһэн кэлэллэр. Тохтоло суох улуйарын истэн торхон бөрө улуйда, табабытын тардыа диэн саһыл ферматын дьоно сааланан-саадахтанан тахсаллар. Кэтэх алаастартан кини ытыырын истэн, «Киммит кими өлөрдө?» диэн куттаныы бөҕөнү куттанан киһи чуҥната ыыталлар. Оҥостон олорон уһун күнү быһа улуу дойду оҕуһа буолан орулуур, сыһыыга сыналыйа сытан сырдыама тайҕатын сырхан эһэтинии сарылыыр. Хараҕын хаарыан уута тарын уутунуу чаалыйар, халаан уутунуу халыйар. Дьонун оҕолор, муҥхаал буолар куһаҕан, муҥхаалгытын быраҕыҥ. Манан аптаах холбуйачаан сабыллар.